Allahım, Senden qorqmağa, taqva saibi bizge öyle nasip bağışla ki, bu qorqu Seniñ sözünden çıqmağa mania olsun. Günahlardan uzaqlaştırsın, ya Rabbi. Saña itaat etmege öyle nasip bağışla ki, ya Rabbim. Bizni vade etken cennetlerine qadar ırıştır. Qat'iy iman saibi olmağa nasip eyle ki, ya Rabbim, o imanla bizge bu dünyanıñ belâlarını qolaylaştır. Bu dünyada soñ nefesimizge qadar qulaq, köz ve küçümizden faydalanmağa öyle nasip bağışla ki, ya Rabbim, soñ nefesimizge qadar aq içün mücadelemizge devam etelim ve olar bizden soñra miras qalsın, ya Rabbim. Bizim intiqamımıznı zulüm etken insanlarnıñ boylarına avdar, ya Rabbim. Bizge duşmanlarımıznı yeñmege, ğalebe qazanmağa nasip eyle, ya Rabbim. Ğalebe saibi tek Sensiñ, ya Rabbim. Sensiñ, ya Rabbim, öyle olsun ki, ya Rabbim, belâmız dinimizde olmasın ve aynen, ya Rabbim, bu dünya eñ büyük qasevetimiz olmasın ve aynen şu dünya bilgimizniñ sıñırı olmasın, ya Rabbim. Bizge merhamet köstermegen insanlarnı ükümdarımız yapma, ya Rabbim. Vatanımızda, ana yurdumızda Qırım toprağına saip çıqmağa, devletimizni ğayrıdan tiklemege, ya Rabbim, bizge nasip eyle. Allahım, bizim şeitlerimizni qabul et, ya Rabbim. Mevtalarımıznı afu et, ya Rabbim. Bütün qartbaba, qartana, erkek, qadın, evlâtlarımıznıñ töküngen qanları 1944 senesinde ve bu cenkte nafile olmasın, ya Rabbim. Ve bu Fatihe suresiniñ sevabını olarnıñ ruhlarına ırıştır, ya Rabbim. Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin.